Сусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Рӕстдзинад йӕ фӕндаг агуры. Грознайы фарон дыууын фыццӕгӕм апрелы дзӕуджыхъӕуккаг таксисткӕйы амарыны цауы фӕдыл райдыдта тӕрхондон ӕмбырд. Паддзах ахӕм цаутӕ хатыр хъуамӕ ма кӕна. Ӕнӕхицау зӕххытӕ куыд вӕййы, цалдӕр хицауимӕ дӕр афтӕ. Майрӕмададжы раст ахӕм уавӕр сӕвзӕрд. Хъӕуы зӕххытӕй дӕсгай гектартӕ ӕрбасатар, кӕд ӕмӕ кӕй аххосӕй, уый та хӕйрӕг дӕр нал равзардзӕн. Технопарк Кванториум абон бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы ахуырады райрӕзты фонды генералон сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Антон Тимкин. Цы фӕнысан кодта ӕмӕ се ргом цӕмӕ аздӕхтой, уый тыххӕй базондзыстут. Франкель Магомедовы республикон математикон лицейы раздӕры директоры йӕ куыстӕй кӕй систой, уыцы цау Ленины районы тӕрхондон банымадта раст ӕмӕ закъонады бындурыл. Хабар фӕбӕлвырд кодта Магомедов йӕхӕдӕг дӕр. Дарддӕр цы куыст кӕндзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм физикон-математикон лицейы директор Франкель Магомедовы йӕ бынатӕй йӕ бынатӕй сисын уынаффӕ рахаста республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы экс-министр Азымты Иринӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг сылгоймаг таксисты Цӕцӕны республикӕйы кӕй амардтой, уый тыххӕй хъуыддагмӕ райдыдтой тӕрхондоны кӕсын. Уый тыххӕй фехъусын кодта информацион агентад «Чечня сегодня», зӕгъгӕ. Уголовон хъуыддаг байгом кодтой дыууын фондзаздзыд бынӕттон цӕрӕгӕн. Азымджын ӕй кӕнынц, сылгоймаджы уӕлдай знӕтӕй кӕй амардта, уымӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыдбылыз Грознайы фарон дыууын фыццӕгӕм апрелы ӕхсӕвы кӕй ӕрцыд, уый. Нӕлгоймаг уыдис Дзӕуджыхъӕуы. Фӕстӕмӕ Грознамӕ цӕуынӕн баххуырста такси, йӕ шофыр разынд сылгоймаг. Фыдгӕнӕг ын сфӕнд кодта йӕ хӕдтулгӕ байсын ӕмӕ йӕ фӕндагыл цалдӕр цӕфы фӕкодта кардӕй. Дзӕуджыхъӕуккаг цӕрӕг сылгоймаг уӕззау цӕфтӕ райсгӕйӕ амард. Цӕмӕй лӕгмар йӕ фыдракӕнды фӕдтӕ фесӕфа, уый тыххӕй сылгоймаджы Грознайы цӕугӕдон Сунжӕйы ӕрхмӕ ныппӕрста. Цалдӕр сахаты фӕстӕ фыдгӕнӕджы пъӕлицӕйы кусджытӕ баурӕдтой, сылгоймаджы хӕдтулгӕйыл куы фӕцӕйцыд, афтӕ. Фындракӕнды фӕстӕ Цӕцӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ сылгоймаджы бинонтӕй хатыр курынмӕ ссыдысты марӕджы хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ сыхӕгтӕ. Нӕ республикӕйы уголовон агуырды управленийы кусджыты дӕсныдзинады руаджы та Самарайы урӕд ӕрцыдысты дыууӕ цӕстфӕлдахӕг сылгоймаджы. Сӕ фӕливӕн митӕй Цӕгат Ирыстоны бирӕ цӕрджытӕн рафистӕг кодтой сӕ банчы картӕтӕ. Фыдгӕнджытӕ афтӕ баууӕндыдысты сӕхиуыл ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕйуал кодтой. Уӕвгӕ сын ахӕм митӕ акӕнын фыццаг хатт нӕу. Фӕлӕ сын ныр пъӕлицӕйӕгтӕ сӕ рохтыл ӕрхӕцыдысты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй-иу сӕхи рахуыдтой банчы кусджытӕ, бадзырдтой-иу адӕммӕ ӕмӕ-иу сын алыхуызон былдауӕн ныхӕстӕй сӕ дзыппытӕ раафтид кодтой. Барады кусджытӕм хабар куы фӕхӕццӕ, уӕд айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодтой, фӕлӕ Самарӕйы балӕууыдысты. Тӕккӕ нырыккондӕр техникон фӕрӕзты руаджы фыдгӕнджыты фӕдыл бафтыдысты. Сӕ иуы рацъипп кодтой, банкоматӕй та радон хатт давд ӕхцатӕ сисынмӕ куыд хъавыд, афтӕ. Ӕмӕ уӕд дыккаджы рацахсынӕн дӕр уадиссагӕй ницыуал бахъуыд. Пъӕлицӕйӕгтӕ сылгоймӕгтӕй байстой цалдӕр чырагон телефоны бирӕ сим-картӕтӕ. Сӕ фӕлитой митӕ дӕр уыдӕтты руаджы кодтой. Суанг ма сӕхи нӕмттыл дӕр банчы картӕтӕ байгом кодтой, цӕмӕй давд ӕхцайӕ ӕвӕрӕнтӕ кӕной. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Пъӕлицӕйӕгтӕ сӕ Ирыстонмӕ схӕццӕ кодтой, дыууӕйы дӕр сӕ аххосыл басастысты. Мы сейчас вам снимем ограничение с карты, блокировку. Все. Для этого просили? Для этого, да, просили банковскую карту. Вот люди сдавали, переводили на свою карту деньги. Все. Осуществляла звонки по сотовой связи жителям Северной Осетии с целью наживы. Переводил денежные средства, выяснял номер карты и переводил денежные средства с их карты на свою карту. Ныртӕккӕ барады кусджытӕ агурынц, фыдгӕнджыты митӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг 105 фарстӕм статьямӕ гӕсгӕ. Баст у цӕстфӕлдахӕн митимӕ. Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Горӕты мэр Ӕлбегаты Барисимӕ бӕстонӕй ӕркастысты объектмӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрдар радзырдта, куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Фарон декабры фесты паркӕн йӕ цалцӕджы фыццаг къӕпхӕн. Уый тыххӕй радих кодтой 70 милуан сомы. Уалдзӕджы райдайдзысты дыккаг къӕпхӕны хӕстӕ. Фӕнд сӕ кӕнынц ацы аз фыццӕгӕм ноябрмӕ фӕуын. Уыцы хъуыддагӕн уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты 70 милуан сомы бӕрц. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ хъӕуы уӕлдай цӕст дарын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕппӕрис бахаста, цӕмӕй рухсдӕттӕн системӕ нырыкконӕй баивой, уымӕй уӕлдай ма йӕ фӕпарахатдӕр кӕной. Хъӕуы ма дзы ног бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ сӕвӕрын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ федералон программӕ «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты кӕй цӕуынц. Майрӕмададжы цӕрджыты фӕнды сӕ зӕххытӕ фӕстӕмӕ сӕхи бакӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ афтидӕй аззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдӕттӕ афоныл нӕ базыдтой. Ныр сарӕзтой хъӕппӕрисджын къорд, цӕмӕй сӕ бартыл фӕстӕмӕ стох кӕной. Фӕлӕ сын цас ӕнцон уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Зӕххытыл йӕхи чи ныддӕлгом кодта, ахӕм ног хицау дӕр сын ис. Кӕмӕн сӕ байуӕрстой, уыдон дӕр хъӕбӕрдзыхӕй сӕ бартыл дзурынц, ома, дам, сӕ закъонмӕ гӕсгӕ райстам. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй хъуыддаг тӕрхондоны дуар бахойдзӕн. Цӕмӕн ӕмӕ кӕй аххосӕй фӕныхмӕ сты адӕм кӕрӕдзимӕ, уый ӕвзарынӕй раст сӕр разилдзӕн, фӕлӕ нӕ уацхӕсджытӕ бацархайдтой ӕмӕ сӕм бакӕсӕм. Неизвестным людям выделены по полгектара, по гектару и по 2 гектара. Мы не знаем, кому, когда, зачем. Ацы зӕххытӕ раздӕры совхозы бӕрны уыдысты, кӕддӕр-иу нартхоры мах картофы хуымтӕй бӕз-бӕз кодтой. Уый фӕстӕ сыл Майрӕмададжы цӕрджытӕ сӕ фос хизын райдыдтой. Алы дыккаг бинонтӕ дӕр уымӕй цӕрынц. Фӕлӕ 7 азы размӕ хур мигъты фӕстӕ амбӕхст. Зӕххыты 59 гектарӕн ӕваст ног хицау разынд. Адӕм сабухтой, нӕ зӕххытӕ нын нӕхицӕн уадзут, зӕгъгӕ. Иу хатт ма дыууӕ хатты не ссыдтӕн хъӕуыхицаумӕ дӕр, нӕ сӕргълӕууӕгӕн хъуыстгонд у уыцы хабар. Заявлени дӕр ныффыстон мӕ мӕ заявлени 5 азы афтӕмӕй лӕууы. Мӕ уымӕн дӕр йӕ бон куыд у, уыцы дзуапп мын ратты. Куыддӕр нӕм уа зӕхх, афтӕ уын ратдзыстӕм. Фӕлӕ уыцы 5 азы мидӕг зӕхх кӕмӕн радтой, ахӕмтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы цӕмӕндӕр бынӕттон цӕрджытӕ нӕ бахаудтой уыцы курдиатмӕ. Плиты Лианӕ фондз сывӕллоны хӕссы. Зӕххӕй ай-гьай хъӕуы. Стӕй канд уый нӕ, фӕлӕ ма бирӕты. Фӕлӕ сӕм хъусӕг нӕй. Бынӕттон администрацийы дзуапп уыцы иухуызон, зӕххытӕ нӕй. Хъӕуы цӕрджытӕ амбырд сты ӕмӕ хъӕппӕрисджын къорд ацарӕзтой. Йӕ уӕнгтӕ сты 60. 7 азы цы нӕ хицауы дуар нал бахостой, ахӕм нал баззад. Фӕлӕ сын мидӕмӕ зӕгъӕг афтӕ дӕр нӕ фӕцис. Нӕ хизӕнуӕттӕ, нӕ хосгӕрстытӕ, уыдон хъӕуы цӕрджытӕн сты тынг ахсджиаг, тынг царды мидӕг сӕ тынг чи хъӕуы. Хъӕуы мидӕг адӕм фос дарынц ӕмӕ фос кӕдӕм раздахой ӕмӕ сӕ кӕм хизой ӕмӕ сын зымӕгмӕ холлаг кӕм цӕттӕ кӕной, уый куы нӕ уа, уӕд алчидӕр ӕй ӕмбары, фос кӕнӕ сӕ уӕйгӕнын хъӕуы, кӕнӕ сӕ цы, ӕмӕ уӕд хъӕуы, хъӕуы цӕрӕг ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр, ӕнӕуи хъуыддӕгтӕй дӕр уыйбӕрц сӕ бон нӕу ӕмӕ горӕтмӕ цӕуой. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй зӕххытӕ Алагиры районы администрацийы фӕндӕй ӕндӕр хицауӕн радтой суанг 2006-ӕм азы. Цӕрджыты хъӕппӕрисджын къорд сӕ бадомдта хицауы бартӕ дӕттӕг гӕххӕттытӕ равдисын, фӕлӕ сын ницы фенын кодтой. Майрӕмададжы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзантиаты Таймураз куыд зӕгъы, афтӕмӕй та ӕнӕ районы зонгӕйӕ зӕххытӕ ӕнӕбӕрӕг хицау нӕ фӕзындаид. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр районы разамынды бацагуырдтой, кӕд сыл мыййаг хахуыртӕ исчи кӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг бафӕрсӕм уыцы зӕххыты тыххӕй. Фӕлӕ мах дӕр нӕ хъусӕг, нӕ дзуапдӕттӕгӕй амонд нӕ фӕцис. Дзуапп ын ратдзӕн уый, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ чи кодта, мӕ хӕдивӕг ӕмӕ ныр чи нал кусы, администрацийы уыцы сӕргълӕууӕг, мӕнмӕ ма дзурут, уымӕн ӕмӕ ӕз уыцы ракӕ-бакӕйы архайӕг нӕ уыдтӕн. Районы прокуратурӕмӕ Майрӕмададжы цӕрджытӕ куы бахъаст кодтой, уӕд рабӕрӕг сты диссаджы хабӕрттӕ. 2013 азы 59 гектарӕй 11 радтой дыргъдӕтты ӕнӕкоммерцион ӕмхӕларад Майрӕмадаг 2012 зӕгъгӕ номимӕ. Закъонадмӕ цӕстдарджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы рабӕрӕг кодтой, бынтон лӕгъз кӕй нӕ уыд хъуыддаг, уый. Хабӕрттӕм кӕсын бахъуыд республикӕйы прокуратурӕйы. В установленном законом порядке Майрамадагская Закъоны бындурыл Майрӕмададжы администраци амынд зӕххытӕ никӕмӕн радта. Уымӕй уӕлдай ма хӕлд ӕрцыдысты дыргъдӕтты, цӕхӕрадӕтты ӕмӕ фӕсгорӕты хӕдзӕртты тыххӕй федералон закъӕттӕ дӕр. Зӕххытӕ кӕм хъуамӕ уой, уый ӕмбӕлгӕ хуызы иртӕст не рцыд. Дыргъдӕтты ӕмхӕларады арӕзтадон куыстытӕй бакӕнӕн цы ис, уыцы проект дӕр фидаргонд нӕ уыд. Чидӕр, дам, арсы уыдта ӕмӕ, дам, ма йын йӕ фӕд дӕр агуырдта. Закъон хӕлд ӕрцыд, уый алчидӕр зоны, фӕлӕ зӕххытӕ раздахын хъӕуы цӕрджыты бон нӕу. Иуӕй-иуты хъуыдымӕ гӕсгӕ, зӕххытыл хицауиуӕджы гӕххӕттытӕ уыцы ӕбӕрӕг чидӕр акодта. Ӕххуысагур адӕмы хъӕппӕрисджын къорд ӕрхатыд юристтӕм. Адӕм схӕццӕ сты, уӕздан адӕм ӕмӕ сӕ зӕххыты тыххӕй нӕм дзуапп радтой, ӕмӕ цӕмӕй сын закъоны мидӕг базонӕм раст ӕвӕрд сты ӕви нӕ, ӕмӕ уый фӕдыл мах радтам иск судмӕ. Ӕмӕ нӕ ӕрӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд уыдзӕн суды бон ӕмӕ уже бӕрӕг уыдзӕн хабӕртты дарддӕр куыд цӕудзысты, уый. Уӕвгӕ зӕххыты ног хицӕуттӕм дӕр байхъусын ӕмбӕлы. Дыргъдӕтты ӕмхӕларады уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр авд азы сӕ бон нӕу сӕ тъӕпӕнтӕн исты бакӕнын. Зӕххытӕ, дам, нын закъоны бындурыл радтой, уыимӕ лӕвар. Фылдӕр ӕрхаудысты, ӕххуысцух чи у, ахӕм бинонтӕм, йӕ дзыпп кӕмӕн нӕ амоны, бирӕсывӕллонджын, пенсиисӕг адӕммӕ ӕмӕ ӕндӕртӕм. Мы получили эти участки, да, мы как бы хотим там работать. Радтой нын ацы зӕххытӕ, фӕнды нӕ исты дзы куыд кусӕм, дзӕгъӕллӕуд куыд нӕ кӕной, афтӕ. Фӕлӕ нӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ нын нӕ ныхмӕлӕуджытӕ ахӕм фадат нӕ дӕттынц. Мӕ сывӕллон у фыццӕгӕм къорды инвалид, дзургӕ нӕ кӕны, йӕ къӕхтыл нӕ лӕууы. Ацы ранӕй хуыздӕр ын нӕй. Искуы ма исты зӕххы гӕппӕл райсдзынӕн, уый мӕ уырнгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕмбарын уыдоны дӕр, фӕлӕ мах дӕр исчи бамбарӕд. Ныртӕккӕ дыргъдӕтты ӕмхӕларады хыгъды ис 30 бинонтӕ. 11 гектары сыл байуӕрстой ӕмхуызон хӕйттӕй. Сӕ зӕрдӕ дарынц, тӕрхондоны Майрӕмададжы цӕрджытимӕ кӕрӕдзийы кӕй бамбардзысты, ууыл. Ӕмӕ кӕд сӕ бирӕазыккон ӕнӕзынгӕ хӕстӕн дӕр искуы кӕрон ӕрцӕуид. Хъулаты Юрий, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрныхас кодтой брондӕтты реформӕ ӕмӕ коммуналон хауӕццӕгты фарстатыл. Ӕмбырды архайдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ, бархионтӕ, бронкуыстгӕнӕг регионалон оператор ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады минӕвӕрттӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ бырӕттӕ ласӕггаджы фиддонтӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта регионалон оператор. Ныртӕккӕ уал сты дыууӕ. Адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирыстойнаг оператор бакуыста куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Броны бын чи фӕцис, уыцы ӕндӕр регионтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ хуыздӕр. Брӕттӕ иууылдӕр иумӕ сӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ иумӕ калӕм, цӕмӕй сӕ хицӕнӕй адих кӕнӕм, уый тыххӕй уый ӕхцайӕ дӕр уыдзӕн зынаргъдӕр, стӕй ӕртӕккӕ цӕттӕ нӕма стӕм. Иуӕй ӕхцайӕ, иннӕмӕй техникӕйӕ уыйбӕрц Ирыстон нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ фыццаг рӕстӕг нӕ бон у скӕнын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ хӕринагӕй цы баззайы, уыцы брӕттӕ хъуамӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕной, дыккаг хатт кӕй ис спайда кӕн, уыдон та хицӕнӕй. Уыцы дыууӕ дих сӕ кӕ кӕнӕм, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни брӕттимӕ чи архайы, уыдонӕн. Ӕлбегаты Барис бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы информацион нымайӕн центр. Организацийы бафидӕн ис цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, ахуырад ӕмӕ информацион технологиты къабӕзты фиддонтӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг аныхас кодта кусӕндонмӕ чи рбацыд, уыдонимӕ. Байхъуыста сын сӕ курдиӕттӕм. Центры разамынд уазджытӕн радзырдта фӕстаг дыууӕ азы куысты хатдзӕгты тыххӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд информацион нымайӕн центры цы лӕггӕдтӕм бафидӕн ис, уыдоны номхыгъд фӕфылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фӕфылдӕр кодтой фидыны ӕгъдауы авналӕнтӕ. Фиддонтӕ райсыны пункттӕ ӕдӕппӕтӕй сты дыууын иу. Куыстуат ӕппӕты фыццаг райдыдта иумӕйаг фидӕн гӕххӕттӕй пайда кӕнын. Центры кусджытӕ ма радзырдтой сӕ фидӕны пълӕнтты тыххӕй. Технопарк «Кванториум» цалдӕр мӕйы ӕнтыстджынӕй кусы Дзӕуджыхъӕуы. Фидӕны инженерты хсӕн у уӕлдай кадджын. Нырыккон технологитӕм гӕсгӕ сабитӕ ахуыр кӕнынц лӕвар. Проект баххӕст кӕнын бантыст ахуырады райрӕзты фонды руаджы. «Кванториум» бабӕрӕг кодта фонды сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Антон Тимкин. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Фыццаг къахдзӕфӕй дӕр кванториумы ӕвӕджиауы мидахаст банкъарӕн ис. Раст цыма зонадмӕ къӕсӕр у, уыйау. Ахуырдзаутӕ дзы ӕхсӕз къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц. Биоквантум, хай-тек, лаборатори, робоквантум, куыстадон фӕлыст, IT-квантум ӕмӕ аэроквантум. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕмӕ аэроквантум фӕсивӕды хсӕн тынг кадджын у. Фидараты Герман ацы ран ис йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Афтӕ зӕгъы, кӕдӕй-уӕдӕй, дам, цӕмӕ тырныдтон, уый мӕ къухы бафтыд. Цӕуыл сахуыр, уый та ныр равдисдзӕн радон конкурсы Цӕцӕны республикӕйы. Кванториум цы бон байгом, уӕдӕй нырмӕ ам дӕн. Бирӕ ног хъуыддӕгтӕ базыдтон, ног кусӕнгӕрзтимӕ дӕр пайда кӕнӕм. Раздӕр мын ахӕм фадӕттӕ нӕ уыд. Ам фембырд кӕнӕм квадрокоптертӕ. Ныртӕккӕ та нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ерыстӕм. Сараздзысты сӕ Цӕцӕны. Сывӕллӕттӕ цытӕ кусынц, уымӕн аргъ скодта ахуырады ног хуызты райрӕзты фонды генералон директоры хӕдивӕг Антон Тимкин. Цӕгат Ирыстонмӕ рцыд сӕрмагондӕй. Фӕндыд ӕй республикӕйы кванториумы куыстимӕ базонгӕ уӕвын. Куыд загъта, афтӕмӕй ацы технопарчы ӕрӕмбырд сты, цыдӕриддӕр нысан кодтой, уыцы проекттӕ. Кусын та йыл ӕртӕ азы размӕ райдыдтой. Из 89 Абон цы 89 кванториумы кусынц, уыдонӕй сымах куыстат у ӕнӕмӕнг хуыздӕртӕй иу. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыд ӕмӕ дзурынӕн дӕр нал дӕн. Ӕртӕ азы размӕ проектыл куы хъуыды кодтам, уӕд ахӕм саразын уыд нӕ бӕллиц. Сабиты сфӕлдыстадмӕ разӕнгард кӕнынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Антон Тимки ма радзырдта, Цӕгат Ирыстоны сӕххӕст кӕнынӕн цы фӕндтӕ хӕссынц сӕ зӕрдӕйы, уыдоны тыххӕй. Фонд у национ проект Ахуырады оператор. Фӕзындзысты ма дзы мобилон технопарктӕ дӕр. Уый ахуыр кӕнынӕн фадат ратдзӕн суанг, дӕрддзӕф хъӕуты чи цӕры, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Уыимӕ тӕккӕ нырыккондӕр домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъӕуты сывӕллӕттӕн фӕзындзӕн фадат проектон хуызы ног ахуырадон технологитӕм гӕсгӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Информатикӕ, технологи ӕмӕ царды дӕсдзинады бындурон зонындзинӕдтӕ бабиноныг кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма фӕзындзӕн IT-кубтӕ дӕр. Уым та сывӕллӕтты бон уыдзӕн IT-дӕсныйӕдтӕ райсын. Уымӕй уӕлдай Ирыстойнаг кванториумы бындурыл хъуамӕ райдайой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ сыхаг регионты кванториумты кусджытӕн. Фӕхуыздӕр уыдзӕн коррекцион скъолаты материалон-техникон ифтонгдзинад дӕр. Сараздзысты рагагъоммӕ дӕсныйадон цӕттӕдзинады центрты уӕрӕх хуызӕг. Кванториум та суыдзӕн тӕккӕ нырыккондӕр ахуырадон системӕйы бындур. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнын райдыдтой Уӕрӕсейы наукӕйы бон. Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты абон цӕуынц Гуыриаты Тамерланы номыл бакастыты. Мадзал сарӕзтой ӕвзагзонынады дӕсны ахуыргонд ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон архайӕг Гуыриаты Тамерланы номыл кадӕн. Тамерлан ныффыста 270 ахуырадон ӕмӕ 600 зонадон куысты. Баст сты ирон ӕвзагзонынад, филологи ӕмӕ нарты кадджытимӕ. Бакастыты ма дзурынц ахуыргонды сфӕлдыстадон бынтыл дӕр, сӕрмагондӕй Цӕгат Кавказы ӕвзӕгты этникон хуызтыл ӕмӕ нырыккон ӕвзӕгтӕ иртасыныл. Бакастыты архайынц 30 адӕймагӕй фылдӕр ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Сты ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ. Райсом та байгом уыдзӕн ӕрыгон ахуыргӕндты скъола «Кавказ в его прошлом и настоящем. История, археология, культура», зӕгъгӕ. Конференцийы программӕйы уыдзӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Ӕрыгон ахуыргӕндты докладтӕн дзы эксперттӕ аргъ скӕндзысты. Мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн ЦИПУ-йы ахуыргӕндты советон залы. Ацы конференци уымӕн не рӕмбырд кодтой ӕмӕ йын йӕ ном ссарӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ наукӕйӕн дӕр иугыццыл размӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ куыд фӕзына, ахӕм хъуыддаджы фӕдыл. Гъемӕ фыццаг конференци тынг дзӕбӕх уыди, тынг зындгонд ахуыргонд адӕм радзырдтой, горӕты дӕр тынг фӕбузныг сты ӕрмах мыггагӕй дӕр дзы ис уазджытӕ ӕмӕ уыдон дӕр тынг фӕбузныг сты. Гармония души и кисти, зӕгъгӕ, номимӕ равдыст байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары. Нывгӕнӕг Надежда Гер адӕмы рӕгъмӕ рахаста алывӕрсыг аивадон хуызты конд куыстыты, портреттӕ, натюрморттӕ, пейзажтӕ ӕмӕ сюжетон композицитӕ. Ныв кӕнын Надежда Гер райдыдта сывӕллонӕй, стыр дӕсныйӕ йӕхи раргом кодта ӕхсӕз азы размӕ. 2016 азӕй архайы горӕты ӕмӕ республикӕйы равдыстыты. Гармония души и кисти у нывгӕнӕджы фыццаг сӕрмагонд равдыст. Экспозицийы ис 75 нывы, ӕдӕппӕтӕй та йын сты 105. Равдыст фенӕн уыдзӕн мартъийы кӕронмӕ. Кадджын мадзалы фӕстӕ кинойы хӕдзары уыд концерт. Архайдтой дзы республикӕйы хъуыстгонд артисттӕ. Я вообще-то Мӕхи мӕ бон нывгӕнӕг рахонын нӕу, дӕн хуымӕтӕджы бухгалтер, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ иуӕй-иу хатт агурын райдайы цавӕрдӕр ӕхцондзинад. Ныв кӕнын райдыдтон кърандасӕй, фӕлӕ ам уыцы куыстытӕй иу дӕр нӕй. Портреттӕ та кӕнын ӕвзалыйӕ. Хӕдахуыр къорды дӕр уыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ дзы нӕ фӕцыд. Хуыздӕр кусын райдыдтон, интернеты ныв кӕныны уроктӕ куы федтон, уӕд. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Стау зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут, ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.